Rosi di carta. Pà fà rosi di carta ti ci voli fogli di carta da disegnu di culori, un bichjeru, uni pochi di stiglioli di legnu, l'incodda, i tisori. Ghjovati di u bichjeru da disignà un chjerchju annantu à un fogliu. Metti un antru fogliu annantu à u prima è taglia u chjerchju. Eccu dui chjerchji. Taglia sti chjerchji à spirali. Cù l'aiutu di un stigliolu, intorchja sti spirali da fà una rosa. Metti appena d'incodda da ch'edda ùn si sfacci. Avà, metti l'incodda indrentu à a rosa da appiccicacci un stigliolu. Annantu à un fogliu verdi, disegna una cascia. Tagliala cù i tisori, appiccicala annantu à u stigliolu di u fiori cù appena d'incodda. Piglia un antru fogliu di culori da fà un altru fiori. È fà listessu cù un antru culori dinò. U chjerchju, u stigliolu, a cascia. Avà, lega i trè fiori cù un pezzu di siguletta. Avà, tocca à tè!